Khapangni takhuk tei bukhuk chwng, chwng haino hai update kwtal norokni bwskango tubui ma phaikha Nokbar News ni bwkhaktwi. Hwnkhe tabukni je topic wngkha mangpili belai kheno uanama singcha. Jotono nok nukhungni bagwi, jotono samung hai khe ba je tanglai tonglaio, jotono hai khe ba bank hai khe ba joto jaga rogo company rogo loan nalaimani mangpili. Hwnkhe obo haino loan namani bisingtwino obo khe juda kok kasaui phaikha mangpili. Khe bobo hai wngkha o mangpili. Obo wngkha Khowai khopjago Baijalbari, kamini bumung Sunaraibari. Sunaraibari. Hwnkhe bong khuktwino details chwng khwnalainai. Borok tamo bobo hai o gothona wnglaikha. Hwnkhe sagari first ni simi tamo bobo hai. Obo hwnkhe chwng o jagao loan naharmani onek bochor wngkha. Hwnkhe sema February maso hwnkhe tei kaisa loan chikon nahalainani hinwi o je kisti twlang phainai master no, bo phai sapaikha norok loan nahana khe nahamano. Hwnkhe chwngbo doa kon. Norok loan namani company bumung tamo? Samasto Limited Finance. Nwng bisi bwswk nakha abo loan? Obo to anumanik 4-5 bosor wngno wngkha na. 4-5 bosor. Chwng o 30,000 rok simi nahar phaimani tabuk 70,000 jora wngkha o loan naharmani ta. Hwnkhe obo khai tamo loan hinmani bono top up loan hin tongo. Hwnkhe nahadi hwnkha khe nahalaikha, nahalaikha hwnkha khe chwng tarik rok to swijak tongo, obo muitu kwrwi kha ang tabuk baithang. Hwnkhe tarik swijak tongo, hwnkhe a je bar hwnkhe muitu tongkha February maso. 16 tarik da bwswk bo, o dino agreement soi khaikha. Hwnkhe borok sombar dino chwngno call khaikha, sukrubaro soi riwi sombar dino borok call khaikha, "Nwng rang hapkha tihai nahar sidi." Hwnkhe chwng ten dino mongolbar dino khai chwng bank o thangwi loan tihai naikha. Hwnkha khe loan tihai naikha, hwnkha khe tihai namani nogo se haphai slapya kho. Lama o khe borok phone khaikha chwng lama phai tong phuru. O kisti twlang phainai master ta. Hwnkhe bo sahoro apni songno chwngba bul khai loan rijak ting thangkha bla hin sao. Hwnkhe tam bwtwi bul wngkha ba ang swngkha. Hwnkhe bul bolte norokno 1 bosor kisti khainani tongma se 1.5 bosor khaijak ting thangkha. Da kono khe thik ase, hwnkhe 1 bosor khaina khe 1 bosor khairidi, abo apni song bepar ang saka. Hwnkhe norok o boi bai rang bai tei waisa phirogwi ma rinai ang phai tongo tabukno hin sao. Emergency hin sata bo, hwnkhe phaidi twlang phaidi ang saka. Ulo khai chwng nogo phai hapdrop haino bo oro sok paikha. Iko o je tak sai tongmani no. Hwnkha khai sok paikha khai tabuk hodi, mo tabuk office o thang joma rina nango. Hwnkhe ulo kunu dangno wngya, bo kok sao, ang to norok bai sob somoi malai tong ble, nokno 1 bosor kisti khaiwi koyek dini bisingo nokni rang tei waisa dai rinai, nokni boi bo yaphari rinai koyek dini bisingo. Do akon thik ase hinwi ang rang phirogwi ri rohorkha. Ulo khe tei kisti o phaikha, hwnkhe buko norok rang dai rina hwnmani rang tak daya kho. I dawano koyek dini moidhe ati himang himang, ulo khe February ni March sokoi ri phaikha mas. Tongori, mani kok kisa karjak tongkho do. Nwng mane bosor kaisani nwng mane loan nao na, hwnkhe 1.5 bosorni dajak kha. 1.5 bosor kisti khaiwi borok dakha ta. Borok 1.5 bosor khai ri. Romdi loan 20,000 nahar tani, borok kisti sao 1.5 bosor kisti khai chwng suna nango. 1.5 bosor kisti khai suna nangthani borok saka nokno bul wng thangkha 1.5 bosor ya 1 bosor si khainani hin sao ta. Nwng le 1 bosor da khaina hinwi abo. Hwnkhe khaina khe 1 bosor no khaidi hinwi ri rohorkha ta chwng rang bai boi bai. Ri rohor. Borok se bul khai bla bo. Ri rohorkha de hwnkha khe ko aptima aptima March sok paikha. Ulo khe chwng nono khaisi narwknani hinwi oro no hilaikha. Ulo khai manager bai kok sadi. Manager bai sarikha. Manager khai to chini borok da saimanya, tobe kok borok swrai swrai sahoro. Bo jodi sama tino March kwlai thangkha, April o khai nokno rang dai riphinai hin sao. Hwnkha twi hin saka khe April phai sok paikha. Ulo khe borok joljak khe sa, "Ade nong a loan batil wng thangkha," hin sao kisti master. Hwnkhe tamungwi loan batil wng hala. Abo loan tei wngliya nong abo batil wng thangkha hin sao. Do batil wng kha wng kha wng siton hwnkhe chwng suna nangya sa chakha. Tong siton. Hwnkhe aswk bosori kwchwngbo nila wng tongkha. Borok bo sanya. O master aboni koyek mas, ati 6 mas ni pore rogo se batil sab sa abo. Ha? Batil wngkha hinwi sab sa. O master kisti master sao. Oro phai no group o. Hwnkhe chwngbo mane poriskar wngkha khe tongsi tong chwngbo sunan teha komio. Tongsi tong nahaliya. Je somoi theka o se chwng maliya, hwnkhe theka par wng thangkha nahaliya. Wnglaikha ta. Hwnkha khai ulo khai bo 6-7 mas ni pore hwnkhe bo thangwi kubuni master phaikha. Hwnkhe bo bo sanya. Hwnkhe chwng khe batil wngkha, batil wngkha hin tongo. Aswk balok kha. Aswk balok kha. Hwnkhe tamo wngkha chwng tei waisa loan nahanani. Oro no oro ta. Thangwi saphuru khai borok chini CIBIL naikha. Hwnkhe nokni 20,000 taka loan sujakya hin sao. Norok semano loan nahamani hai. Obo to muti muti gotona bono chwng rang phirok rohorkha ble. Hwnkhe loan batil wngkha hinwi bo salango. Obo to chwng saimanya, tabuk manager bo kwtal, kisti master bo kwtal, o kok sata borok. Obo chwng saimanya nokni bepar. Norok kintu o loan nongni bumungwi apply wngjak, norok nichoi o loan ma sunai. O kok sao ta. Hingke chwng o loan no sui maya. Hingke chwng aswk kotoro thangya suna hingke norok teisa chwngno ditiyo bar loan ni ridi. Ang saka ta. To jai hok aswk kotoro thalaiya. O rang no ma tangliya. Da akhon thik ase. Nongni phano bul wngkha, chini phano bul wngkha, abo mit ma nungsino hingke chwngno ditiyo bar loan ni risidi aro tangkrai narakdi. Aswk kotoro thalailiya hinwi ang obo bo saka. Hingke borok, obo pura close khaiya khe norok kun jaga loan maya. Hingke thibo thik no chwng Bandhan o bo thang naikha. Taklai power tiller kaisa kwtal naharnani karone ang Bandhan tei waisa loan naharna hinwi aro bo thang naikha, aro bo sao nong CIBIL kharap, Samastop Limited Finance o norok loan nahajak tongo 20,000. Nong CIBIL kharap. Hingke koyekta jaga nai naikha chini amtwima CIBIL kharap, chwng kun jaga tei loan maya obo hai ta company loan rok. Hingke moto Aadhaar link tabuk to hingke tei sorkari bank rogo bo da maya wng thano. Obo ang uansukha ta. Tabuk le aboni bagwi nongno ma ringkha ta. Loan no. Tabuk le nwng mani sunai je tamo bo hai. Ang khe suya, chwng khoksa phan se ma tangya khe chwng bahai khe suna ba. Ma chaya. Ma chaya. Gobno khe chwng suya no hin sable tak bo. Borok khe ma sunai. Borok khe ma sunai hin sabo ta. Tamo hwnwi salang tini o center o tini to oko swrang sal tini budbar. Borok khe sabo o loan no suya hwnkhe nongni no CIBIL kharap wng tongnai, norok oino jaga rok bo loan manglak, nongni kaham ni bagwi se chwng sabo norok o loan no sui ridi, ulo onek jaga norok loan bo naharnani subida manano, obo nongni kaham ni bagwi se hin sao borok khe. O loan no jesa khe phano norok close khaina chesta khaidi hinwi hinta. Hwnkhe chwng saka o master no sade, hwnkhe borok sao chwngno se romdi hin sao. Obo hai ta. Mane norok o master no romdi. Chwngno sao ta, chwngno romdi siniya bwle norokni group sila. Abono hwno. Hwnkhe norok bahai khe bai hen rang ri rohoka hinwi sao. Hwnkhe bo to chwng to 1 bosor 2 bosor ya onek bosor dore borok bai chwng bini yaktwi no loan rok nahalai tongmani. Hwnkhe chwng bono bisas ni karone bono phirogwi ri rohoka. Hwnkhe kisisa video camera bo khaina rakha, abo joto kasukliya, bwsak rok kasukliya, rang goni ma rok khai khorang rok khai kakha. Kok hai se, borokni je office ni, borok kaisa staff, nongro je loan na phainai. Hai riba na, tabuk bodol kaisa ta tang norok oro khorok bwrwi ya da, norok office kaisa ta room, je mane o loan center ni. Hwnkhe loan center ni nwng phone phaikha ta oro na phainani loan, hai riba na, je kistik na phainani. Hwnkhe chwng to saimaya, norokni party se, chini party alada. Nong party alada office ni. Hai riba, chwng tamni bono romna ba kogo. Abono ta, chwng to iko, chwng to borok master bosoro koi bar bo bodlok. O je khar thanani pore bo tei kwnwi da bwswk bo wngkha. Tin jona. Hwnkhe obo hai, hwnkhe master to phaio thango bodla bodli wng mano. Wngmaya wngya. Hwnkhe tobo phano to bo to document ni wino kaisa company o chakri khapna ble. Hwnkhe borok se office theke se ang khai romnani nangjago. Bini bumung le tamo? Subroto Rai da tambo. Subroto Rai. Chakropoti, o Subroto Chakropoti. Subroto Chakropoti. Boroni bini kami boro? Kami hwnkhe emne khwnao Telamura hinwi ta. Borok sata bini kami Telamura bo. Hwnkhe manager bo sabo ano bini address rok joto rinai norok romma khai romnai di bono hinso. Nwng office o bono call da khainai khe bini? Call khaimani apni song sabo wngkha hwnkhe chini bumung saka hwnkhe bo call receive cut khai rio. Obo hai wng tong ta. Hwnkhe bare bar call khainai kha hwnkhe sabo wngkha hwnkhe mwtwi phone aswk sakhe cut khai rikha bo. Norok jahate obo hai se thwngjagwi tongo, omo hai se thokaijagwi tongo hwnkhe norok bini mungwi FIR rok da khaikha? Hai obo to khaijaya kho. Iko obono tabuk chwng khai to manma khainai ble chini bobisot tong ble. Norok masa ma kwrwi ma nwng ma kwrwi. Abono hwno kunu rang bo khoksa phano ma tangya. Tabuk sudi hinjagwi tongkha. Kunu jaga bo chwng loan sujuk kwrwi kha. Hwnkhe chini bobisot to chwng tong ble, bobisot to chini kam nangya tongwi maya mano, bobisot ni kok to chwng saimaya, ditiyo bar loan rok nango, loan bai no choliwi tongo. Obo hai ta. Nini bumung tamo? Ani bumung khe Prosen Debbarma. Kami? Kami khe Sunarai Bari ta. Block khe? Block Poddobil. Poddobil. Hambai. Hwnkhe baile nwngno tamo sanai do sakha kisa camera naisik. Iko chini mo loan talangmani no chwng koi tong ta chini mo chwng bahai khe sunai ba. Chini wngkor je dini, je dini je aji chai tongo, borok khai tini bo talangna hinwi phaio. Norok le tamo khai chai tongo? Chwng da iko ahaino kam rok khai cha ta. Loan rok nakha norok tamo khainani uansuk tongmani? Or loan rok nakha iko chwng kubuni kamo kisa thepana khin tong ta. Kam to srai srai. Kunu jaga bo maliya. Ta khe kun jaga bo naha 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 bo maliya, oro bo. Masa ma kwrwi mani kwrwi. Hani bwlwi na. Khoksa pan ma charwkya chwng a rang no. Tamo kok sana muchung nwng srai srai khe sachidi. Hwnkhe chwng chini mo wngkono teisa wngkui manna muchung ta chwng bo, sibir kaham khaina muchung ta. Borok hai jotono ta chini sibir hamya hinwi joto jaga no jan sai man tongbaikha. Nini bumung? Urmila Debbarma. Urmila na? Aw, khapangni takhuk tei bukhuk chwng, chwng obo haino belai kheno uanama singcha. Joto amchai amchaio no obo hai kheno Tiprasa kami wngthung, joto general wngthung, jotono loan nalaimani mangpili kasajak. Bar kaisa narwgwi kaisa center nogo khlai laio, obo hai kheno loan sulaio, hai khe ba je o loan namani samungo chuknai jat, bwsano rwngnogo pori rwnani, kolok kotor khlainani, hai khe ba nok kaham khlainani, kwbangma business khlainani. Obo hai rok, hai khe malkhung rok painani, hai khe phalnok rok, mane swnamwi kaisa bebsa bani khlaiwi yathek bachai je mano hwnwi, obo hai kheno uansuk laiwi rang nalaimani. Omsa tabuk ulta wngwi thangkha. Bo hai khe ulta hwnmale, je rang loan naharnani hwnwi bo naharkha, mane kisti je rwui tongo, je 4-5 bosor wngkha hwnwi sao bo, praino balukjak kwcham customer ah jagani. Hwnkhe praino rwui tongo, kunu mane ah jagao rwya bo wngya, ekdom kaham customer wngwi tongmani. Hwnkhe omsa hotat cha khlaiwi 1 bosor nanani hwnwi uansugwi tongma jagao 1.5 bosor kaui thangkha, mane 1.5 bosor swi rwjakha bo. Hwnkhe sabo swikya, bo to 1 bosor hwnwi se nanani hwnwi bo to ah jaga sao, hwnkhe borok bahai khe 1.5 bosor. 1.5 bosor kaino naharnani hwnwi salaiwi pailaima ta. 1.5 bosor kisti hwnwi pailaio. Hwnkhe borok se sahoro, chwng nokno 1.5 bosor khaijak ting thangkha, tak 1.5 bosor kwrwikha, 1 bosorni baraya. Hwnwi sao ta borok. Niyom bo kwrwi. Niyom bo kwrwi. Tamni bagwi le o 1.5 bosor hwnwi oro. Hwnkhe ang hwnkha do akon 1 bosor hwnkhe chwngbo daktin sui paio. Ditiyo bar loan naharnani subida tongo. 1 bosor no khaidi akon hwnwi ang bo baidho wngkha ta. Ah jagao se na. Amtwi se. Hwnkhe bo khe mo rang kiphil ma talango, koi bo ma talango. Hwnkhe chini o kagoj rok nai nai mano, chini agini teibo kwcham kwcham kagoj rok tongo, chini kun jaga pending sending kunu kwrwi, teibo loan kotor kotor chwng chalogwi paikha. Romdi ani ko kwbangma gari installment nok, ang iko aswk kwbangma nono ang suwi pairi rwkha. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng norok buji khna. O bahaino kwbang bosor khlai kha hwnkhe abo kwbang mane long wngwi tongo, sunani belai kheno long. Khe kom, kom bosor khlai kha hwnkhe bo datino pai rwui rwui mane kwtal taiwi se loan nai man phiro hwnwi uansuk thani o. Tabuk tamo wngkha thik je oroni manager hai khe je thumnai je master phlaiwi rang twlang thang kha tei se back khlaiwi. Back khlai twlang thangmani yagulo office o kunu joma rwya o rang. Twiwi kharwi thangkha Subroto Chakraborty. Hani bwle na? Subroto Chakraborty. Telemura hai khe bo twi sindrai wngwi tongkha bini amchai. Abo chwng location o mane chwng nailainai. Chwng abono rwgwi nailainai. Bini contact number chwng twlangnai. Bono kokduk twi chwng kwrwng hwnai hai khe bo bini nukhungo thangwi chwng chernai chernai o mangpilikno phunuknai. Khe norok jara loan nanai rok, norokno ang srai srai sanani muchungo jotono nok nukhung kaham khlainani bagwi bwsa bwtwino je pori rwnani hai khe bo rang ri nang tongnai rok je nangya phano ma nakha, nana muchungya phano ma nakha, o je bondon rok hwnmani nana muchungya no nangwi tongma bagwi hotat cha khlai bank o bo maya. Hwnkhe bondono tai kisisa loyes mane dotini manmani ba hwnkhe ah jagano jotono khaprum laio. Siwi tongo saptahik hai khe maskik rwya hwnkha hwnkhe no tamo bobo hai wngnai. Manya hwnkhe borok kiphilya office o. Desk o phano ma rohornai jak. Chaya karwi phano. Hwnkhe obo haino bini tabuk mangpili kasai phaikha belai khe uanama singcha. O rangno ma cha ma nwngma kwrwi. Ma swk ma tangliya, ma swk ma mihimliya, taise phirogwi twlang thangkha. Omse tamo wngkha Subroto Chakraborty o rangno twiwi kharwi thangkha. Tabuk khe office o bo kwrwikha, kun jaga bo kwrwikha, call khaikha hwnkhe call bo receive khailiya. Khe tabuk khe je o center je ah jagani office ni je tai kolok kotor rok tongnai rok master rok oro tabuk jalarwi tongphaikha, norokno ma rwnai, chwng o Subroto Chakraborty no siniya hwnwi wngsai tongphailaikha. Hwnkhe bobo cha abo norokno comment bisingtwi swnghodi. Hwnkhe o mangpili belai khe uanama singcha. Hwnkhe do paithago dara nwng tamo tai sanani muchung do sagradi. Srai srai khlai. Sana to tei tamo tong si je sana tei ko obono. Khlainai ble na? FIR to ma khlainai ble. Chini to bobisot to tong ble. Omo hai aswk o FIR khainani bagwi no norokno ma ringkha ta. Tai kubun borokno bo da obo hai rok khai. Tei kubuni borok rok to chini o group ni to khaijak ya. Obono. Hwnkhe tabuk biko a dino kubuni biko bachwi songrokno bo twlangnani sankha. Hwnkhe borok khai rohorliya. Hwnkhe ang khai bisasni karone ri rohorkha ta. Au, o mangpili belai kheno uanama singcha, obo hai khe loan nalaiwi tabuk kotor bokhorok poja wnglai tonglaikha. Hwnkhe tabuk chini dara bai kok sai khwna rwno borok bo loan najakno o je center o, bobo hai wngkha. Hwnkhe do dara sagradi, bobo hai o gothana. Mo gothana hwnkhe Samasto Limited Finance hwnwi borok 14 din por por kisti tlango. Kisti tlangmani boni loan alada kotor hwnwi tongo. Obo khai 30 hoite 60, 70 hajar jora loan rio. Hwnkhe borok bwswkno hajak saimanya loan kotor tongo. Oro bisingo jodi short wngkha khai 20 hajar top up loan hwnwi rio borok. Hwnkhe top up loan nahalainani hwnwi chwng bai borok 20 hajar khe apply khaikha, ang khai 1 bosorni, borok khai 1.5 bosorni. Term ta. Somoi sima 1.5 bosor, bongni khe ani khe 1 bosor. Hwnkhe ano phone twi sahoka, "Dada, ভুল হয়েছে, তোমরা সময়সীমা অনেকগুলা কাগজে লেখা মধ্যে ভুল হয়েছে, টাকা ফেরত দেন, টাকা তুলছি নি, আপনারা ব্যাংকে তো টাকা গিয়া ঢুকছে," hinwi sao. Bai thangkha hinwi saka, tamo wngkha ma phuru. Hwnkhe ang saka, tangwi bul wngnani kagoj potro twi phaidi, norok account passbook rima ba anthani tonglai, kono aro bul kwrwi ang bo pori naikha bwlai. Hiya khaino phaikha, phaikha anthani khai malangliya, ano sab sarangliya, chwng nok kaisa hunu hanai kisa gun gananglai kutulai tongma bihik rihono soyok. Phiro hode boi rang ta hane nahaliya kaisa chao, loan nahana poro borokno dolaio. Hwnkhe ani kajo ang namani account se hap thangkha, borok ta hane back khaina ba, hwnkhe bono bo mana khaikha, ta rohodi. Abo aino kwrwi, kaisa company rang bo master phano le chwng sobo sob choli tong phano abo bwtwi khai kheno buini khwnamani otwi onek net rogo nukjak, YouTube rogo nukjak, tar hode hwnkhe borok hai bisas khlaiwi ri hoka hwnkhe ang tabo bwkha maniya cherai masa no hwnwi mobile kisa tisre hwnkhe bini kokthai rang yapharmani bini mangpili kisa marakjak tongo, kokthai bo tongo, bo tam hwnwi kok soli kwlang, kok sol khai twlangkha. Hingke aboni pore hingke to tam borok rida tongkha, riya tongkha saimanya, hingke tini khe phaikha ano oro no bongni 14 dinni masni ta kisti meeting achukgo to. Hingke bwrwima masa phaikha, hingke ang sakha apni hole ki official torof theke ni na government torof theke ni na legal segal ni hinwi swngma kok yachakya ano khai. Hingke khaino sao kisti borokno saphai bo ek dage ri nakha rohordi, hingke kisti dui bar khe phano rohordi. Hingke ang sakha, hera to taka paise na loan pherot niya kisa gaser patane tula ditam. Ha, jodi paya khai to loan, tele to kisti ditam. Oto theke, eta theke onek boro boro kisti, loan boro oite kisti hera chalaitase. Ei 20 hajar hera paisa no tongna hate kemne kisti ditam. Official to kagoj hara to hera chakri nisa na hera tuka, hera upor case koro. Officially ta ami ang ate hini sakha ta bongno. Hingke bwrwi sao abo norok se wngwi ma salai case ma khainai rom mana hamnai Subroto no. O Subroto Chakraborty no hinwi sao. Hingke ang sakha tangwi chwngma naitung nahla. Bini document sara bo khe Bangladesh ni phai ba Tripura ni nwng na ble, ba Delhi ni nwng na ble, Kolkata ni nwng na ble, bini document sara bahai khe bo oro finance no kam khai mana ba. Norok ni sible nok officially chwngma tamo, norok ni si daito, officially daito, company ni daito, abo chwng naitukna kok ya. Chini aro kun daito kwrwi. Nong thani norok loan ni khe chwng naharkha, nongno kisti 14 din por por ri tong hasuk sible hinwi ang samani. Hingkha khai nwng salsa bono twi phaidi, bo khe kok aswk sukrubui sana rwngya. Office men kono keha sai khna ridi. Hinwi sao hingkha ang somoi kwrwi ni jemon nini bohong daito ani bo bohong daito ang tang khai, abono thangwi aro duai sai tongna ba gari bari sa up down 80 taka nang tongo sabri no kok ba hinwi ang saka. Office le boro? Office Khowai tabuk khai agi khai Gol Chokro tongmani. Tabuk itimoidhe khai Lalsora o tlang thangkha ayang bising 22 poribar bwkhago. Hingke kok hai se mane aswk to log rwgla. Tabuk obo o rang no ma tangma kwrwi ma chama kwrwi o rang no norok le mane sunai da tamo? Sui maliya, hingke ordek mordek sujak tongo, tei bongni kwtam hinani pending tongkho 15 hajar phunu lango tini hingke ang saka o kisti khe sabo chalok bo Subroto no chalok na ble. Chwng ma ma kwrwi sui miya, nwng bini mungwi case khaiwi phano romde Subroto no ba naituk din. Nini department thangwi chwng abo naitugwi manya. Nono bo hwnkhe chwng nono bisas khaio master hwnwi paltok phaikha khai, bono bo master hwnwi phaikha khai, bisas khaina chwng kisti ri tong bwle. Abo khe chwng naituk manya, case bo khai manya, nwng case khai bono romwi o rangno adai khaidi, chwng khe kisti rohor manya. Chwng norokni official ni bepar. Nokni official ni bepar abo chwng jonogon, abono tamo jonogon hwnani, consumer no sai manya hwnwi ang sakha. Chwng customer no saimanya, nok jodi adi khe khe chwng customer kiri thango, tei punorai norokni bo customer kom hwnkhe norok bo chakri pai thanai. Ami to beton paise chole hinwi sao bwrwi tini. তোমার এখানে এটা না করলেও আমি বেতন পাই, অনেক কিছু না করলে compromise যখন আইছে, compromise আমি sakha nwng compromise khainai hwnkhe nwng to compromise kok thaipa siya. Je goti thama nono sai khna rwmano tangwi jolijakla hinwi ang swngkha. Hingkha khai kok bobo yachago, bobo yachago, aswk kok bo phan phan khe saimaliya. Emne kisa kok bo aswk rwngya ba. Hingkha ang sakha, jodi compromise khainai hingkhe nwng compromise kok se sadi. Bwdai khe somadhan nwng khaiman. Hingkhe norok group thangwi jotono thangwi case khainai khaidi se bo sao angkra angkra. Hingkhe ang sakha group to thangwi case khainai kok ya bwle. Group to o boni muchung ko short nangphuru bo naharkha loan, o buphuru bini theka phuru bo naharkha, norok rikhe mankha, abono thansa khai nokno ta case khai thwng tongmaya, case khaina khe norok se dorkar. Kintu chwng khe kisti homaya, jodi obono sura ho mane mimangsa kwrwi khe tini chwng kisti soraya bwchai thani hini ang hai dagi khe borok saya phano. Kok hai se dara do, jokhon te o loan no naharkha 20,000, nahamani bisingo hainse nanani ba, na, haino bwle na, o loan no phirok ya hwnkhe chata chakhumu, obo nini pocket tang bo. O loan no phirok ya khai ba niji mankha chakhamun, ta kisti sanrajak bo motwi tabuk adar sadar lok ba je kunu wngla khamun. Ahai hini bo chwng uansugwi manya group ni master jokhon master sok kok sabo khe bobishoto tabuk theka wngna hinwi phirok hoka abo chakha. Mane ah jaga 1.5 bosor switini o, mane age 1 bosor 1.5 bosor apply khaio borok. Buji khe apply to 1.5 bosor khlaio, hwnkhe 1 bosor se tabuk. Haino bwle na? Tabuk 1 bosor. 1 bosor se ma kunai. Rangno kiphil hokari koyek din bisingni loan. O jaga to 1 bosor se hinwi tabuk siri phikang bwle o rang bai no. O rang bai siri ma khamo bo passbook ba klangwi, rang rung klangwi, tei 2-3 din por tei dai riphana hinwi tlang thamaikha. Hingke abo to bono group ni master khe bono a kok bisa se khe samno khaisina ba tei to. Hingke abo pore phai waisa kisti tlang phaikha. Hingke koyek bar phaikha. Koyek bar phaiwi loan tlang tongkha tang daiya hla hingke bo sabo nong abo. Wngmani, wngmani hinwi koyek bar khai laikha. Hingke tei saphuru khai bo phaja phailiya. Hingke phone bai saha pung, "Her no abo loan wngkha bat thangkha." Hingke bat thangkha, yang kha bat thangkha hinwi uansuk tongkha, hingke tini bongni suna nangliya. Suna nangliya chajakha, hingke tini khai o bwrwi phunukha bongni o tei 15,000 kisa misa sujak, tei 15,000 pending kwchajak. Hingke o baki khe sap sui tong hinwi ang swngkha. Yang to rang ma ma bwkhwrwi loan mukungko nahajakliya khe nahajakliya ba thangkha hin tongma ba, o kisti rok khai sabo sui tongkha la borok nahama se kwrwi ba hinwi. Hingke o Subroto rio hinwi bo sai mankha hingkha khai Subroto thang romwi de hinwi sakha kha chwngno. Hingke ta bono bini proti nok tang phaima nok se khaidi kintu bini khe civil tibil successful wngna nangnai hinwi ang khai sai rohoro ani mote kha tei no. Abo ang case naina boya bo company bai, bo ekta finance wngkha bai khela khaina boya, bo se khela khai tangwi kaisa borokno bo se dus khai bwle pori tang Subroto Chakraborty se bo oinai khai bwle chakri khaiwi ba bono phungcha bahai khai boni chakri no tespa riho ba yakari riho bini company hai to abono ang khai bono sao bo jokhon bo oro kaisa oinai khaimani majak thangkha bono thik khe chap riwi romwi punorai ati kubuni pura clear khaidi. Hingke kubuni master bo abono phechai de khai chwngno thwng kwlang thangkhe chwng borok bokhorok buphaina kok ba hina. Bobo hai, bobo hai. Bobo hai, bobo hai, uansuknai bwle polto polto master bo, pas dak da bwswk phaikha tini bwrwi phaina khe soi jon poriborton wngkha ekta bosor hwnkhe bwrwi khe bisas khaina ba hinwi. Ang nukha achukma bagwi ang bo jora jora rubber thum phaiwi paima jora khe nuk nugo. Hingke borok kok chaya rok salai tongkha yachakjak tei wng thango. Hingke ki bo khe o rang no 20,000 no je bongni office torof khe rang beton maya ni bagwi da bobo o rang no twi thangkha kharwi naikhe o rang no tan swtwng mane o rang ang nakha hinwi tongkha bobo hai rok uansukmung na bo. O uansukmung le ang kunu kisu saimanya bo chai da tong boni ji ba tamo khai abo saimanya chwng jokhon loan maliya maliya bono yakar hoka chini loan kwrwi kha ba kwrwi kha hinwi borok khe achuk tongkha chwngno. Hingke tabuk norokno tabuk borok chabrwi tongo, norokno ma sunai, chwng Subroto Chakraborty no chwng siniya hinwi tongkha haino bwlano borok. Borok to tabuk sao company khe case khaijak bini mungwi. Tabuk norok se tamo khainani, kintu norok khe kisti ma rwnai sao, hingke abo chwng tamo khaiman, tamo khaimaya abo khe chwng khainani moto khe kwrwi. Hingke ang saka norok thangwi bono rom tudi. Hingkha khai nokni manager phaina nangkhai phairidi, oro chwng khai thangmaya. Kintu tabo successful ma khainai. Nono janogwi chwng boro thana no janano nwng company ni manager se oro branch ni manager aswk tongma nwng nono koi pho rikha saka nwng abono sura ha khaisidi da nwng bono tahani yakar hobani oro ni hinwi wngkhai ani naima kha bono nwng bono turi Tripura ni jodi nagorik ba Bharat borso ni nagorik hinkhe bo Bharat borso no tongnai ble bono Bharat borso ni ki prosason tongwi bono sason khaimani bo official ang ba twma beneficiary ba bono thangwi naitugwi na ba bini toro bo bono je chakri nahanai o je objection khanai thangkha o samung no khaitung hinwi sao ang tini bo. Ani bumung khe to Khogesh Debbarma. O je nahanai loan nahanai no bwta no kwlai o okra ta. Hingke oro prothom songchanma bo mo guru bo atwi no ang kisa sana muchungo. Bazar gani changi phung bumung o lama ang pura thamani route o ang bai malai rwo prothom. Hingke data koi jaita hinwi swngo. Hingke ang saka oro thana o para o. Hingke loan tun da nong yang bondo no tong, bondo tong bwla ang niji naha bwle tam bwtwi ba hinwi sajak tini kha. Hingke chini mo tabo finance atwi bondo na tabo kaham nahanai tong no. Hingke amo mai bono jora ma khai chable bwswk khe ri 30,000. Hingke ang khana phai tongo kisa nwng dol thum toni mano hinwi sa hwnkha khai ang amo manani bagwi yang kam nang tongma jora wngwi koi jano borok go mwnai sono no nahar rikha khai group kadrop khaiwi nahar kha ta. Ahai se. Prothomo chengmani atwi 5 hoite 6 bosor moto wngkha aswk, year rok le ang aswk muitu kwrwi kha. Hambai, hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok buji khna o mangpili je Nokbar News ni bisingtwi norokno update rwi tongmani. Je obo hai khe loan naharwi, naharwi tabuk teisa o rangno kiphilwi ma rohormani. Je oroni je o center o je phainai master, je o loan ni je borok rok ta official rok. Hwnkhe kiphil rohormani bisingo no bo office o o rangno joma rwliya. Khe twiwi biyang bo thangkha, office o bo thangliya, bo office ni da bodoli wngkha, abo to borok to saimaliya, je official no saimanai, borok dol kaisa tongnai ba, borokno tabuk majra rwui tongo, o rangni kiphil rohormani chini oro sokpaiya, o rangni bodola norok ma sunai loan. Obo mwchang si belai khe uanama singcha mangpili. Norok bo bahai wngjakha tinini mangpili no nai tongnai rok, norok comment ni bisingtwi swnghordi, nai tongnai rok jotono hambai, khulumkha.